Yoq pa onda? Sizler kirip otırǵan joqsız ba ekranǵa? Kirip atırman. Jańa kirip otırǵan. Penny Core emes pa, durıs emes pa? Penny Core baǵana kompyuterde anay default qarapsań qoyatın bolsań, ne? Penny Core dep jazıp qoysań. Kire. Ana, kirip bolıp, proximity degendi óshirip taslayshı. Dawıs qaytalanıp turadı, ne? Kirdim be men? Kirdiń, awa. Yes. Yo. Proximitydi óshireyin ba? Proximity óshir, awa. Instant death. Ya, tasladım. Buǵıp júrsiz ǵoy. Buǵıp segiz qashsam boladı eken da. Вообще shaqırıp eken da. Yoq, ókirip atır ǵoy. Ketpe. Instrumentleriń bar? Instrument alayıq, yaray. Tayın ba? Aynzar, al. Kettik pa, boldı ma, baslandı. Qoy tur, qayaqtamız? Mektepke, mekteptemiz ǵoy, gazet, nege ketip qaldıq pa? Bilmeymen, sol menimshe baǵanaǵı ne shıǵar. Baǵanaǵı jer emes pe? Gaz ne ǵo? Bolnicadamız ǵo. Ha? Ana ishinde? Klaviaturanıń ishinde tutpa. Alıń, ey. Fonarik taqtı, aytpaqshı. Eksperiment deydi. You have two options to escape. Helicopter, elevator deydi. Vertolyot penen yamasa ne menen qashań deydi da, lift penen qash deydi. Lift emes. Lift ǵo, elevator degen. Vertolyot ya lift. Elevator degen ana júretin zat emes pe, tekshe ózinen ózi joqarı. Ya, ya, eskalator ǵo. Eskalator. Kim o úshinshisi? Aynazar, sen ba? Mına otırıp turıp atqan ba? Men otırıp turıp atqan. Men. Otırıp turıp atqan sen, mınaw kim? Aynazar. Sen ba? Eń aldındaǵı men. Fonarik. Morgat etip atqan. Qaǵazdan, qaǵaz. Qattı sóyley bermeń. Al. Sol, mına klaviaturanı birge kelgen mishka ǵo. Jeńil mishka ǵo, islemeydi durıslap. Kúleshik. Házir kelemen, házir. Shkaflardı ashıń, ey. Yoq, kelemen, ketip qaldı. Men nimege? Mınaw júripti, ey. Ákep berse, tez ákep berse, alıp tura ǵoy. Qash, kim mınaw, qash. Qash. Kiyatır anaw. Qash. Ay, ustaldı-aw ana bala. Mama. O! Mama. Fonariń óshir. Tómenge qalay túsemen? O, nege toqtamaydı ma? Fonariń óshir. Qash, fonariń óshir. Óziń kórmey qaldıń, uslap qaldıń. Oynamaytın, brat. Ne boldı eken? Yaǵ, bul prosto monstr ǵoy. Medium qıyın da. Ya nege ol qalay bizlerdiń izimiz tawıp kelip atırıptı? Sol qalmay, qalmay júredi ǵoy. Ya, ulıwma sóylemey qalıw kerek pe endi, ya? Sóylegen sayın anaw kóteriledi da, mine. Sol. Kórdiń ba? Adam bilip otırıptı da ǵoy. Aynazar. Awa, ketip qaldı sonday. Ne qıldı mınaw? Ketip qaldı ma dedim, házir kelemen dep edim. Bir partiya bilyardnıy. Há? Bir partiya bilyardnıy. Mocart deydi. Mocarttan qosıw kerek eken. A, muzıkanı qayaqtan óshiredi? Óshirip taslash onı. Mocarttan qosıw qoyıp jiberdim. Mende gitara bar edi. Nazar! Come back, brother. Jaq turǵan jaqsı. Hey, gitardı shertip atsań. Óziń bir shette júrip. Al, bolmay atır ǵoy mınaw. Nazar. Bolsa, ey. I'm back. I'm back. I'm back bolsa, ana artınan al, F1. Kettik. Ne boldı? Mektepke qoydım. Uslap al, qadap tasla, úshewimiz de. E, jańa qalay qılamız endi? Top kele beretin bolsa. Ha, mektepti qoydım birinshi, Aynazar sál túsinip alıw ushın. E, mektepke keldik pa? Házir koridorda ózim dawısım esitilip tur. Baqırma. Quwıp jiberdi. Juwırmasa, yoq. Qashıń, qashıń, qashıń. Qız! Qız! Oy, meni uslap aldı. Atay, qash, joqarıǵa ket. Shıqpam. Boldı, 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 júgirme. Ne zat qılıp qarayıq. Aylot ólip qaldı. Mama! Bar ǵoy. Ózi birew emes pe? Ekewi birew. Birew. Birew ǵoy. Ne zat kótereyin? Ketip alasız ba? Aptech joq. PUBG bolıp ketipti. Qaytıp, qaytıp jatsań endi. Kim ustandı? Короче, men joqarıda 10-kabinettemen. Ustap aldım men. O. Qayaqtasań? Joqarıdaman. Birew qasımda bar edi, birew qasımda. 10-kabinettemen. Neshe, 10? 10, awa. Joq, qasımda birew keldi. Ekinshi, besinshi shákirtpen qasımda. Mama. Men taba almadım sen. Joq. Tómenge tústim, Aynazarbettemen. Kórmeymen men, aqpaq. Oy, oy. Kórmeydi Aynazar. Tek ana arwaq, arwaq júrgen joq qasında. Ótip ketti. Qasımda birew juwırıp kirdi de, ekewimiz bir jerge, sóytip meni qapıp qoydı. Meni kórip qoydı. Tómende shıqsam, kóteril joqarıǵa. Joqarıǵa kóterilemen. Aynazar, Aynazardı kóteriw kerek. Aptechka joq, aptechka alıw kerek. Ey, sen gezip júre berseń. Anay. Qayaqtan bileyin, bu jaqtan eken. Aptechka qanshada bar? Mende bar edi ózimde. Aynazardıń jatqanı. Qızıl ne jep jatır mınaw? Men tikip barayın. Aptechka kerek, Atabek. Aptechka qayaqta endi? Nekesiniń endi stolın jatır. O, ana, stolǵa jıyan qaram. Joqarıǵa minip ketsin, júgirip, júgirip, Atabek. Uslap qaldım men. Yoq, uslanbaysań, joqarıǵa miniw kerek. Men ana jerde ótpeymen be joqarıǵa miniw ushın? Atabek ólip qaldı ma? Yaq, Atabek turıptı ǵoy, júripti ǵoy. Asqar ólip qaldı. Gitara. Qosıq aytaman házir. Gitara júripten. A, ketip qaldı. Júgirip shıq, Atabek. Yaq ǵoy, mine, desnicaǵa turıptı mına jerde qız. Júgirip ońǵa shıqtı, júgirip ketip qaldı. Oy, oy, keldi ana. Sındırıp aldı. Óldim men. Júgir. Eki jerde shıǵıp ket, eki jerde. Artıńnan kiyatqan joq. Atabek. Kiyatırıptı. Kórinbeydi, ne ǵoy? Ketken joq, ketken joq, ketken joq. Ketken joq, ata óziniń. Qayda aptechka? Ana bir kabinetlerdi kórse, meniń ózimde bar aptechka. Sen ózińde ala almaytın shıǵarsań? Ya, ya, ala almaysań. Ala almaysań. Tas ǵoy mına aptechka. Meniń ózimde bar deymen, meniń ózimde. Ar jaqta, ar jaqta, eki jaqta komnatalar bar, ata, tuwrıńda. Banya, tualetti kór, tualette bar. Kiyatırıptı mınaw, shappa. Fonarik óshirip júrgen eken ǵoy, ya, maǵan, ya. Awa da. Fonarik óshirgen paydası joq, negizi. Paydası bar. Sol jerde jatatın edi bir aptechka. Бля, aptechka joq ǵoy, yoq. Sol oń jaǵındaǵı komnata ne? Sırtqa shıq. Komnata sırtqa. Sodan ońǵa. Bárine ключ kerek. Boldı. Ключ kerek. Tómen tússem be? Ana jerdegi komnata ne, Atabek? Ana jerde. Sol múyeshtegi. Ana qapısı ashıq turıptı. Júgireyin ba qattı? Men baǵana kirip aldım jaqqa. Bir aptechka bar shıǵar. Adam qasımda júrip tur. Joq, artıńa qarap turıppan men seniń. Keldi anaw, kóterildi. Aldınan shıǵasań ǵoy sen. Mına mediumda sál qıyınlaw eken, e, baǵanaǵa qaraǵanda. Mediumnıń ózi sonday bolıp turıptı, hardqa qoysaq qáyne, qanday boladı? Сразу júrip kele beredi ǵoy. Bolıń, tayarlanıń, e. 50 procent degendi qosıp qoyayın dedim, ólse сразу tiriledi, ya. Juwırıp ǵana jáne qaǵaz tabıw kerek jerden. Kilt tabıw kerek. Sen zatlar kóp, záńgi soǵıw kerek. Elnazar. Aw. Bolsa? Dep buqıp sekirip qashıp ketken ǵoy. Kezge oynamaysań ǵoy. Ada. Há? Onda kútip tura ber, ózim aytaman ǵoy. Fonarik óshirip jaǵıp bola ma? Awa. Mishkiń birinshisi bas. Mishkiń ekinshi jaǵın bassań, alısqı jaǵı endi. Oń jaǵın bas. Há? Ya, kelip qaladı ǵoy. Bazar qayaqta? Kiyatırıptı úsh ol jaqta. Ele tómende júrsiz be, yoq? Men ekinshide júrmen. O, atań seni. Óldi me? Benzin aldım, mashina menen qashamız. Kim o? Aynsha qaǵaz bar ma? Izimnen quwıp kiyatır anaw. Aylanıp júre ber, Atabek, bizler ne qılamız, jattıǵan. Keldim, aylanıp, qız, qayaqtasań endi? Al, aljastırıp júre ber. Aptechka tek óldim. Neyse, joq. Men ekinshi etajdaman. Men Aynazardıń qasında bardım. Aynazar uslap berse. Men tualettemen. Aynazar, biz ólemiz házir. Mına qıyıw kerek, Aynazar. Qayshı tawıp. Sol bir logika jaǵınan qılıp qılıp islep qoyıptı sonı. Ne? Qol menen úzip jiberiw, ol atlap ótiw. Endi sonda da ne bolsın deydi, qıyın. Bizden bul jańa tarttı ǵoy, bilmeymiz. Qanday? Kilt aldım. Maǵan kilt kerek. Bas, yoq, ele tómendesiz ba? Qasındamız sen. E, bu jaqqa qarap qoyǵan ekenseń ǵoy, ya? Awa. Bunday aldım. Qanday qılıp reaktor qıldıradı? Asqar, Aynazar qayaqta qaldı? Bile, anaw kiyatır ǵoy maǵan. Tek ana tekshe bar ǵoy, ekinshi jaǵı, kelgen jaǵı bar. Joq, ketpey, kabinet ishi jaqta. Zatlar taslap júrip bola ma? Ekinshi etajda ǵoy men. E. Mınaw qayaqta? Mashinanıń kiltin taptım men, e. Mashinanıń ballonı da bar, benzini de bar mende. Yoq, yoq, kórdi ǵoy. Mına kim ol qasımda kelgen? Men. Ekinshi etaj. Keldi anaw, qash, anas. Ne uslap qoya beremen? Uslap qaldıń ba? Oǵay, sport zal ma? Joqarıda. Bile, jáne maǵan kiyatır ǵoy mınaw. Klastan ba? Qash. Oy, tawdı ústine jigit tıǵılsam ba? Mine, qalay uslap aldı? Shak dep berip júripsiz. Kirgizdim, mınaw seniń adamıń da kórinedi, biraq ol emes, ol shıǵadı da aǵashtan. Bası dep turadı. Sen ba? E, uslap alıptı meni. Olar aptechka bar ma edi, Aynazar? Bar, bar. Anaw kóter onda. Men mine zatım túsip qaldı ǵoy. Ballonım. Meniń qasımda aptechka bar, meniń qasımda. Biziń aptechka túsip qaldı ǵoy. Aynazar, aldıńda sen, Aynazar. Qash. Usı jaqtan shıǵadı házir. Joqarıǵa minip atır ol. Aleykum salam. Meniń qasımda aptechka, meniń qasımda aptechka bar, esim joq. Yoq. Ne? Sen qasında aptechka bar ma ne? Biziń qasında aptechka bar. Biziń zatlarımız túsip qaldı. Ne ol Granny? Granny. Granny, aralap júredi me, ne bul? Birinshi etajda ma? Qayaqta mınaw? Birde júrip edi. Bu da kitta Shaktıń dawısın esitse boldı, soǵan точно tuwrılap kele beredi eken bu da, mediumda dep. Karta esitilip ketse boldı. O, ana. Ana jaqqa ketip qaldı, ana jaqqa ketip qaldı, ana jaqqa ketip qaldı. Há? Ekige ketip qaldı menińshe. Aynazardıń qasında, Aynazar qash. Yaq, yaq. Aynazardıń izinen quwıp kiyatır. Aynazardıń izinen quwıp kiyatır. Birewińiz maǵan barıń. Aynazar ekinshi etajda. Tapshik, a, tapshik emes, anası, mende aptechka joq. O, meniń qasımda bar aptechka. Seniń qasında hesh kim joq pa onda? Meniń qasımda joq, Aynazardıń izinen quwıp kiyatır. Ashıp baratır. Ya, meniń qasımda júripti, meniń qasımda júripti. Seniń qasında júrip pa? Onda ne? Birden qalay atırmız birge? Ol tekshe bar. Tekshe bar ǵoy, ya. O, tiyin tawdım. Vitalinniń háykeli. Shókish tawdım. Bol, ya. Ketti ma? Men bette júrip edim. Birinshi etajda júrip. Birinshi etajda men hám júrippen ǵoy, saz onda meni tawıp aladı deseyshi. Ya, Shak, dawıs bermeseń tawmaydı seni. Endi dawıs shıǵarıp shaqırsa, aylanıp júrip júre ber, sóytip ekinshi etajda. Otırıp júr ǵoy. Urmaydı. Áne, tekshe kórmey zar. Bul predmetlerden kerek zat basla deseń bolǵan. Tek anadan qashasań, Shak bermey júreseń. Ey, bar, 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 bar. Boldı ma? Ekinshi etajda ma? Ekide shıǵıp atır menińshe, dawıs alıslawdan shıǵıp atır. Ekide. Aynazardıń aldına shıǵamız. Oy, men basqa jaqta. O, anas. Aynazar, maǵan júgir, Aynazar, maǵan júgir. Atabektiń izinen quwıp kiyatır, Aynazar. Maǵan júgir. Naushnik bir qulaǵı ishime kirip qorqıp kettim ǵoy. Meniń izime pizdes quwıp kiyatır. Yaq, Atabek izinen kiyatqan joq. Boldı. Emes, tamam. Aynazar uslap aldı. Maǵan bir Steam bar, bir Steam, Steam. Qalay kirip ketti naushnik ishime? Qorqıp kettiń ba? Ol kim anaw? Shıǵıp ketti. Men, men. Áne, aptechka bar meniń qasımda. Ustaǵan. Aptechka emes ǵoy. Bar, bar, shep jaǵıńa qara. Meniń qolım qasında. Meniń ózimde aptechkam bar edi. Sen qaytadan tirildiń be, Aynazar? Yaq, ólip qaldım. Ólip qaldım, endi sen. Ózińde bar ma aptechkań? Bar edi, awa. E, onda. O, meniń giltim bar, e. Taǵı bir gilt bolıw kerek edi. Taptım, mine, mine. Aldım. Qáne? Aldım, boldım, boldım. E, boldı. Mashinanıń gilti de. Ay, uslap qalǵan keldi, óshir. Túsh. Joqarıǵa minip ketti. O! Joqarıda, Atabek. Izine quwıp kiyatır men. Tómende shıǵar ma dep. Aynazardıń qasında aptechkası bar eken. Aynazardıń qasına bar. E, izińnen kiyatır, boldı, uslaydı seni. Asa shıǵıp ketemen ǵoy. Boqop penen qashıp ketseyshi. Atlaw tur, atlaw. Ózi uslap aladı seni. Hop. Qalay qashıp kettiń? Fonarik óshirip qoyıppan. Iydes kiyatır anaw. Anası, yad almadım men. Qashıp júre bersem be endi, izińnen kiyatır edi. E, toqtap qaldı, Aynazarǵa bar, Aynazarǵa bar. Aynazaǵa bar, Aynazaǵa bar. Atabek, Aynazaǵa. Qayaqta ol? Joqarıda ma? Ústińde, ústińde, ústińde. Anaw shassis. Yaq, ketken. Qapını jawıp qoy. Qáne aptechka? Dedi ǵoy. Oǵan qayaqta oyında joqarı kóterip atqan da, ol bet dawıs bar shıǵar. Aytsa. Aw. Barsań ba? Oyna. Aw. Nogmo. Nogmo deydi. Ana qayaqta kim, Asqar? Ekide júripti. Ekide júripti. Waa, deydi. Aynaza shıǵıp ket qapıdan. Izine tek bolamız desem bolmaydı. Aynaza bolsa? Ne otır? Fonar japtı ol. Men qasında barman. Aptechkań bar ma? Kóter, Atabek. Aptechka joq ǵoy. Men alıp qoyayın. Bolmasa, qaytadan. Ya, qash. Tómenge tús, bu jaqqa kirip ketpey. Júgirse, ey. Mına izinen baratır ǵoy. Birinshi etajda aptechka bar. Birinshi etajda. Birinshi etajda aptechka, tús. Izinen kiyatır eken. Kiyatır ǵoy, mıń-mıń kiyatır ǵoy. Tús tómenge. Tómenge tús ta, sen bas jaqqa shıǵıp kettiń ǵoy. Aynaza uslap al, sen. Ey, sıyaqqa, sıyaqqa. Tómende aptechka bar. Oń jaq tómende. Ey. Ey. Meni kóter. Aw, Akandı, Asqardı kótershi, birinshi etajda. Aptechkańdı uslap turıp kóterseń, Aynaza, aptechkańdı uslap turıp. Bas, eni bas, mish, eni bas deyip tur. Atabekti ózim kútip qaraman ózim. Bári uslap almasa endi. Ballon ǵoy. Ballon ǵoy. Men giltim bolıw kerek edi. Giltiń mende. Yaq, taǵı birew bolıw kerek edi ǵoy. Sen ketpediń be endi? Aptechka, ol bir aptechka tawıp. Bir aptechka bir adamǵa jetedi ǵoy tek. Ya, men ólip qalsam, dawısım qatıp shıǵa ma? Ya, paydası joq seniń dawısıń shıqqan. Generator tawdım. Generator. Islep tursa, islep tursa, generator islep tursa boldı. Joq. Xabar joq. Mashinaǵa kerek zat tawdım. Aptechka tawdım. Aptechka, Atabekke ótken, ásteyin bar endi onı. Kiyatır mınaw, meniń qasımda, meniń qasımda. Tómenge túsip baratır lestnicadan. Boldı. Sende. Kim anaw? Házir kim ol? Endi bardıń ba, Atabek? Aybek, abayla. Shep jaqta lestnicada. Baratır. Ha? Joq. Ne kóbik? Alma shıǵıp qaldı. Anıń ishinde? Aldıń ba? Awa. Mınaw astında turdı. Atabekke baratır. Kelgen почти aldına shıǵıp qaldı. Qattı bar ma qasıńda? Kóbik ne? Jaramaydı ǵoy. Ózinde bar edi qolında. Ne qıldı? Aynaza aldına júr. O. Qaydım, bola berinshe. Izinen kiyatır ǵoy. Keldi, keldi deysin. Fonarik tawıp. Fonarik tawılmay aldı. Kiyatırıptı, kiyatırıptı izinen. Izinde me ele? Awa. Yaq, kórinip tur. Júgire berme sen, júgire berme, boldı. Fonarik óshir. Ózim aytaman. Esińizdi kótereyin. Любой bir kótersin. Tek kóter, kóter. Tek qolında kilt joq pa? Kilt bar shıǵar mende. Mende qaplarda shıǵar. Aptechkam jerge túsedi me, túspeydi me? Túsedi, túsedi. Sol seniń aptechkańdı al. Hop, turdı ma ne? Turdı ma? Meniń esabım joq ǵoy mına. Fonarik. Ana jerde túsip qaldı ǵoy, mine. Pıshqı bar eken, pıshqı alayın. Mına Atabek jatır, qáne zatlar. Tualette bolıp keteyinshi. Mınaw gelesi payda boldı. O, o, o. Joq bolıp ketti. Waqıt bunnan payda boldı ǵoy. Nese, seniń qasıńda ma? Qarap júrshi bir. O, kirip atır. Ora. Meniń qasımda joq. Ey, meniń qasımda, meniń qasımda. Qapaǵa kirdi. O qalay kórip qaldı? Tualette otırǵan kórip qaldı. Qapılardıń bárin sındırıp ketti ananı. Sen hám kórdiń be? Aha. Sen hám tualette me? Atań sen. Bolıń, bolıń, zatlarıńızdı alıń. Endi suwda ótemiz. Yoq, gitar. Welcome to jail. What's up? Like Mesa dep. Qalqay, meni qolamaz sóytip. E? Qalqay. Qalqay? Yaq. Qosıp oynalmaydı, qalqay. Qayerge ketip? Ekige ketip qaldım уже. Shep jaqta. Aynazar, bolsa, Aynazar. Jerde. Aynazar, artımızda júripti anaw. Bol, arman qaray júgir. Artıńnan kiyatır al. Joqarıǵa min, ekinshi etajǵa. Oy. Oy, men eplep qashıp qaldım ǵoy, qalay uslap qoyıp edim men. Ekides pa? Awa, ekide. Atek, sen uslap qaldıń ba? Men uslap edim, qalay? Qalay qashıp kettim, bilmey qaldım. O, qash, qash. Ustalsań, qayta tirileseń bir ret, jáne bir ret. Izinen quwıp kiyatırman. Oy. Quwıp kiyatır. O, qash, qash, qash. Ekinshi etajǵa kireyinshi. Kabinetlerge kirip bir zat alıń, ya. Mına kim qasındaǵı biziń? Óshir, óshir, óshir. Mına kim kirgen? O, maska, kapuchon. Молодец, jigitler, молодцы. Ne qıldıń sen? Kim o kirip bolıp game shıǵarıp qoydı? Endi sen be kelip jaqtırıp júrgen? Короче, men ne qılıp, bizi kabinetke kirdi. Qash, qash. Shókish kerek, shókish, shókish maǵan. Birinshi etaj ba, ekinshi etaj ba? Birdemen. Ekide, lestnicada. Mına kim o meniń qasıma kelip qapını ashıp ketken? Ebay, qash. Atek bizdi quwıp baratır. Men de qash. Quwıspay shıǵıp júrmen baǵdan beri. Mına kim qasıma kirgen biziń? Endi sen ba? Awa. Qapını jawıp júrse? Ebay. Anaw kire almaydı sonda qapını jawsań. Sonday ma? Tek qıynaladı qapını sındırıwǵa. Qayaqtasız, sport zal ma? Tómende, tómende. Tómende. Tómendegińiz bilemen ǵoy, sport zal ma, qaysı? Ya, ya. Geografiya, tualet bitti. Tualetke kelip tur ma taǵı bári? Júgir. Ya, durıs shıǵa qoyıń da, men bilmey atırman qayaqta ekenin. Qur qashıp júrmen adamlar. Oybay. Qash. Al, birge qashıp atırsań. Shep jaqqa. Artımızdan kiyatır mınaw ele. Boldı, júgirsin, júgire beredi mınaw, mine. Qoyshı, boldı. O. A, ólip ketti. Kimdi kórdi ol? Aynazar keldi. Bir jerde aylanıp júrmiz ǵoy. Davay, jigitler, bir zat izleyik, ana. Bir ashılmaydı. Jeti. Jeti ashılmaydı. Ashılmaydı. Bu jaqta hesh zat joq, baǵana kórdik. Tómenge túsiw kerek, tómendi ashıw kerek, tómendi. Mına joqarıda. Sen túsip tómenge. Joqarı ma, tómen ba? Ashıl, sen tómen eken. Kim usladı? Uslaǵan joq hesh. Birew uslap alǵanday boldı ǵoy. Ya, qurı muzıka shıqtı ma? Turayın ba? Ush, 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 áne, ashılmay tur ǵoy. Ash, kim anaw? Oybay. Óldim me? Ayza, sen mına otırıp júrgen. Birew quwalap ketti ózin islep. Yaǵ. Ayza, óytip otırma. Birinshi etaj júr. Izle zatlardı. Qash. Tómende me? Xosh, qash. Ya ne quwıp júre beredi. Tak, keldi, qash. Ya, qash, júre beremiz be endi sonda? Bir jerge tıǵılıp qala almaymız ba hesh? O, kim mınaw? Kim mınaw sportzalǵa kirip ketken? Kim bar meniń qasımda? Men sportzaldaman. Tómende me? Awa. Ótip ketti. Sportzaldan ótip ketti. Ekkige kóterip kettim. Birewdiń izinen quwdı ekkige. Men islep turıppan bir menen ekiniń ortasında. Men tómende sportzaldaman. Anaw ne, tómende me? Esitip, esitip atqan joq pa sen? Joqarıǵa ketti. Ana, pasta shıǵatın jerimiz art bet bar ǵoy. Sol betke qaray ketip qaldı. Ar jaqta kóreyik te. Kim anaw, Atek sen be? Awa. Júr, ar jaqta kóreyik te. Aynsa, qayaqtasań sen? Men be? Awa. Otırıp júrshi, otırıp. O, shókish. Shókish kerek. Sen aldıń. Esitip. Boldı ǵoy, aldıq ǵoy, áhmiyeti. Qayshı bar, mırza, Atek, qayshı bar. Qáne? Ha, qayshı bir zatqa kerek negizi, biraq alınbaydı nege? Almaydı, aǵa. Bak pa deymiz sol? Nege? Bak. Bak. Ya, men ne tawdım anday? Al, jańa, jańa bir zat tawdım. Qaytadan tualetke kirip kettik ta. Ekide pe? Ekide, aǵa. Ya, buyaq birde shıǵarmız, ya? Birdemiz bizler, birdemiz. Ekige baramız. Ya, ya. Awa, ekige barıwımız kerek, Atabek. Mına mashinanıń zatların taslap keteyinshi. Kim aytıp bereyik buyaq? Júr, ekige barmaymız ba? Ekige baramız, awa. Sen qayaqqa barsań? Ekige, mıyaqtan baratırman. Mınaw joqarında júr me? Men bette júrip dedim. Birde me? Men bette dawıs shıqqan boldı. Aynsa, qayaqtasań sen? Atek, qash. Ekige kóter, ekige. Yatırıppan. Boldı, júgirme. Yoq, men júgir. Mende eki aptechka bar. Aptechkalardı taslap ket bir jerge. Tualet otırmız. Tek yatırıppan. Tualet ekinshi etaj. Aptechkalardı tasladıń ba? Awa. Boldı. Tek до конца júgire bershi, qaytadan bir aylanıp barayıq joqarıǵa, sol gezde toqtaymız. Aldımızdan kútip alsaq, túspegen bolıp. Boldı. Artıńa qarap qoy, bitti. Biraq waqıtta kirip kerek qoy, aytpaqshı. Qash. Sen de. Qash. Kirip kerek qoy bizge endi. Qaydan? Bu jaqta kabinet ashıw ushın. O, atań kiyatır, anaw. Qasha ber, qasha ber. Eki jaq. Oybay, ne qıladı? Tupikke ketip qalmadıń ba, Tóbe? Yoq. Túsh. Mańlayına gewip jaqtırma. Júr, mına ońǵa kireyik. Bu jaq ashılmaydı, ashılmaydı, bu jaq jańa bir kórdim. Endi kilt kerek ǵoy. Yoq, kilt kerek bolıp tur. Aynazar qayaqta qaldı? Tualette. Tualette me dedi? Ya, úyindegi tualette ayttım degen, e. O, ustaxana ma anaw? Ustaxana joq shıǵar bu jaqta. Ne bar bu jaqta? Bir zat bar ma? Ana, ashılmaǵan ǵoy shkaflar. Anaw kelse tamam ǵoy. Birewimiz ólemiz, birewimiz qalamız. Kilt bar ma? Joq. Ne deysiń, joq? Ne, mına jaqta bar ǵoy, mına jaqtan shıǵadı, qarap kel. Eki qapını jabaman. Joq. Keyin bar. Joq, mına jaqta. Aldıń ba kilt? Yoq, aqsha menen. Maydı kanistr toldı. Vay. Ekini kórdik pa? Tap kórdik, ya? Boldı ǵoy. Júr, ekiniń nesin kóreyik. Mánzil dep, tualet dep. Yaq, arttan. Alttan, alttan. Artta. Yaq. Yaq, ashılǵan, Atabek, qara. Há? Yaq, ashılǵan, yaq. Awa, awa, bildim. Sındırǵan ǵoy qapısın. Biz shıǵıw kerek pe? Bitti aldım. Uratın shókish bolıw kerek ǵoy, ana, uratın zat bolıw kerek. Aptechka. Eshik ala ber. Júrek pa? E, júrek tez urıp atır, ana, jaqınlap qalmadı. Júrek urıp atır deydi, júrek urıp atırǵan esitile me saǵan? Maǵan esitiledi, awa, tup, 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 tup. Aw! Oy, oy. Oy, oy. Tek ar jaqta júripti ǵoy, qara. Arǵı jaqta. Aw, deydi. Arǵı jaqta júripti, arǵı jaqta. 70. Bil. Pıshaq bar eken, biraq nege kerek ol pıshaq? Eki aǵash bar, ya? Aǵashlardı alasań ǵoy. Há? Aǵashlardı alayıq pa? Qaydan? Ustaxana joq ǵoy. Men jańa usı jaqta bir gilt kórdim ǵoy. Gilt emes. Ya, ol aldınǵı oyında eken-aw, aǵash. Xosh, tualette me? Shókishti aldım qaytadan. Qaǵazdı aldım. Shókish alayın ba, shókish kerek ǵoy maǵan. Shókish. Al, alıp qoya ber, al. Diywalda zat joq pa? Diywalda joq emes. Sol diywalda gilt alsań endi bolǵan. Basqa выход joq pa deymen. Что-то maǵan Aynazar qızıp qattı, qayerge tıǵılǵanı. Tualetinde ol. Bir jerde jatırıptı ol. Mende gilt bar, ashıq bar. Ne bar? Gilt bar, gilt, gilt. Mına, mına jaqtı kóreyik. Mına jaqta bir komnata bar. Anaw ekinshi etajǵa shıqpay qoydı ǵoy. Birde ma deymen, ya? Monstr. Birde bolǵan joq. Mına shkaftıń qapısı ashıladı. Esittim. Keldi, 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 qash. Aw. Sende me? Tómende qashıp júrippen men. Izimnen quwalap júripti. Men izlep atırman. Jáne bolıp qoydı. Eki desem be? Tómende me? Ana birde júripti meniń izimde. Men, o, meniń artımda júripti ol. Mashin komnataǵa túsemiz be? Ashıla ma sol jer? Oǵan ketiw kerek, aǵa. Mına shep jaǵına shıǵıwı múmkin, aǵa, abayla. Ele oń jaq. Birde júripti, короче. Endi kabinettiń gilti bar, Atabekke. Keldi anaw. Kelmedi. Mında da qayshı bar eken. Keldi. Júrek urıp. O, atań seni kórdi. Qash, mına jaqta qashıp ket. Men kórip qoydım. Ekewimiz de júr. Bir aylanıp keleyik. Jańa komnataǵa baramız, Atabek. Tuwrı. Ateo kiyatır. Eki kelip ket, eki kelip ket. Sizler qayaqta soǵısıp otırasızlar ma? Qayda? Tómende tualette ma? Ne joq? Ne, mına jaqta bir zat bar eken. Nege gilt tap, mına jaqqa kirdik qoy. Gilt tap keliw kerek, Ateo, mına komnataǵa. Mına komnataǵa, mına ishte. Sındıratın bar eken. Mına komnataǵa kireyik birinshi. Shette bir zat bolıw kerek. Úsh aptechka bar ǵoy. Tóbemizde ma? Tóbemizde ma? Qayda? Tóbemizde. Júrek tezi bar, aldımızda ma? Ya, toq, aldımızda. Ush. Ay. Kiyatır ya. Hám bir teksereyik. Ayaq toqtadı. Qayaqtasań? Men tómende jańa kabinetke kirgen ǵoy. Baǵana ashqan kabinet. Tómen túskende oń jaqta ma, shep jaqta ma? Oń jaqta. Oń jaqta. Tualetke jaq. 100 ball. Ne keregi bar? Ne keregi bar? 100-diń ne keregi bar? Nerde aptechka bar ekewi. Ateka, nerde pıshaq tasa? A, neni alsa? Qáne? Bar nerde? Esi joq pa? Ya, esi joq eken. Ya, aǵan eken, aǵan eken. Keldim, oy, oy. Alo, alo, alo. Endi keldi ma? Tirimiz ba? E, sen qayaqtasań sen? Endi apteka júr ekinshi etajda. Barsam qaysı? Aynazar? Awa. Qayaqtasań sen óziń? Sen umıt almadıq ele bizler. Ekinshi etaj, tualet bólmede me? Tualet kirip shıqtım. Mine júr ǵoy. Mine. Júr, Aynazar, tikeyip júr. Mine men. Usı arqa tualet. Shay iship kettiń be, ne ol? Aytpa, aytpa. Короче, bizge ne kerek? Kim, Asqar? Ana jaqta gilt. Kókish bar mende, gilt. Qana, balta ma? Balta, ne zor? Qash, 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 qash. Tómenge tús, tómenge tús, tómenge tús. Tek usı jaq betke barıw kerek, короче, jańa esik betke. Baǵana Tómenge me? Awa. Jańa ekinshi etajǵa miniw kerek. Men saǵan qaytqan joq. Tómenge túsip kettik, sen qasımızda ediń ǵoy. Bizden izimizden urıp baratır ǵoy. Oy. Kelip qaldı. Короче, óldim. Birinshi etajda eken, Atabek, birinshi etajda túsip. Óldim. Óldim. Ya. Birde óldiń be, Atabek, ekide me? Ekide óldim. Ekide kóterilgende shep. Aptechka bar mende. Ay, look. Kimniń izinde adam? Mına shıqtı ǵoy. Podarka alıp ket, Aynazar. Atabekti kóter, Atabekti kóter. Sen shaqırt ta, qalıp ne, anaw meni kótersin de birew. Sol. Qapımız joq pa? Toǵızınshı kabinettiń qapısın ashtım. Tómende. Birinshi etaj ba? Awa. O. Anaw qayaqta? Zatlarını al, ári. Anaw keldi ǵoy. Qashıp ketshi. Jáne. Qash. Óldi. Óshir fonarik. O, men uslap aldım. Fonarikti óshirseshi. Baǵana eki aptechka bar edi, Asqar, bileseń be? Sonı alasań. Asqar, mende ekewi bar. Ekewin de minip qaldıńız ba? Ey, ayttım, meni. Oybay. Oy, júgirip aldım. Há? Júgirip aldım. Anaw. Qáydim, kóreseń waqtında. Bunıń ústindegi kim? Atabek, sen be? Awa, men. Shep jaqta licenzadan kóterdim. Tur ǵoy. Tek ǵana endi. Qoyshı, men ketip qalmayınshı, alayın zatlarımdı. Boldı. Onda qasında aptechka bar ma? Ekewi bir, bir emes. Boldı ǵoy. Tek mashinanıń hámme zatın jıynap aldım почти. Mınaw bizdiń karttiki. Shalmay qaldı ǵoy. Inzanıń qasına, Inzanıń qasına, Inzanıń qasına. Bizim ústinen kiyatırıptı. Tek júgire ber. Ózim shalıqtan. Neshe bir qash, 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 kiyatır. Inza betke ótip ketsem ba? Inza betke ótip ket. Meni kórsin. Meni kórdi. Meni quwıp atır, meni quwıp atır. Kótere beriń, Aynazar. Aynazar? Aw. Ózińe kel. Qısta. Saqlandı. Qayaqta? Tómenge kettim men, ekide meniń janım. Бля, astı. Úshte bolmasqa. Ключ? Alıp tús, gilt pa? Tórtew. Ключ, ключ. E, tómenge alıp tús, tómenge. Mashinǵa ǵo, balonǵa. Tek sende benzin bar ma? Yaq, awa, bar, bar, bar. Tómenge jaqtan túsemiz ǵoy, bermen kel. Oybay! Joqarıǵa miniń, ey. Ey, ekinshi etaj alıp ketti ananan. O, bas. Joqarıdan tús. Ana, mashina turatın jaqqa, Aynza, júgir, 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 júgir. Kiyatırman. Arttan juwırıp kiyatır. Короче, mıyaqtı tekserip alayınshı men. Onı sırttaǵı qorǵan. Tek sen ba sırttaǵı? Endi точно ключ bar ǵoy sende, ya? Hámme jerde me? Aynazar, Aynazar ne qıldı? Onıń qolında uslap turǵan nárse. Júr, mashina, mashina. Qara, qara. Mınadan úshew, mınadan birew. Bir zat, bir zat deydi de, qara. Bar, ne ǵoy, záńgi ǵoy, ataydı ǵoy. E, sonday ma? Kettik. Tómende me? Qayaqtan túsip kettim endi? Mına qaq, gilttiń qaqpanı neshew bar ǵoy? E, boldı, boldı, boldı. Nerge gilt taslap ketemen de, qarań. Alayın ba? Yaq, alsań sal, bos bolsa. Ol qayaqta shıǵadı ol? Joqarıda bir kabinet bolıw kerek, jabıq turǵan, solardan ashar. Óshir telefondı. A? Kim? Yaq. Sen nomerin jazıp alasız ba? Awa, ózin. Alasız ba? 90. Awa. 90. Ya. Awa. 575, 575. X. Awa. Men mashinada oynap atırman, aǵay. Mashinǵa min, mashinǵa. Burıl. Tek ayzat kór. Turǵan eken qasında. Kórdiń ba? Qabı. Ayza, eki etajǵa minetin tekshe turıptı. Minip ket, ekige minip ket, ekige minip. Zat kótere ber. Boldı. Ekige minip kete ber. Artınan ana adam hám kiyatır al seniń menen. Oho, bası joq adam kiyatır. Kiyatırıptı. Minip ketseshi, atı mashinǵa. Men kirip kettim, boldı, mashinada. Sol, Aynza, oń jaǵıńda. Kórip tursań ba, Aynza? Degen. Ey, ey, boldı, mashinǵa min. O jaqta emes, ey. Mashinǵa. Ne, sol jaqta. Kettik. Sol. Jańa sóytip isledim, aydaldı biraq. Короче, ana, kolonna ana bar ǵoy. Bastan basıldı da, usında, baǵana basqanda. Ekinshisine óteyik pe? Qoydım al, keyin kórgen. Sal. E, mına zatlar karta boyınsha shayıp jazıp eken ǵoy. Al ne, kim otayın emes? Bir. Boldı, yoq. E? Tek alamız. Aptechka qanshadan? Juwırıp kelip qatırmasın birew. Barshı bu jerde. Ólgen adam tirilip ketse. Qayta tawıp aldım, ne? Dawısıń bar. Awa, Ánzar. Awa, Ánzar. Dawısım esitilmey tur ma, Ánzar, saǵan? Ya? Ánzar. Ha, dawısım esitilmey. Bu jaqqa kirdik pa, Atabek? Mına jaqta minbegen jerler bar, kóreyik te. Lom tawıp aldım. 100 tawıp aldım. Júgirip júrip. Eń joqarǵını kóreyik, aqırı. Kete basmaydı. Vertolyottıń qasında. Mına jaqqa. Tek bizler Pain Core'da oynap atırmız, bilesiz. Yaq, Pain Core, Pain Coreǵa qoy dediń, sen qoyıp jiberdiń, Pain. Tamam, óshirip jaman dedi, ya, dawıs. Tómen. Oybu. Ele túsip baratır ǵoy. Eń tómen ber, Atabek. Qoyıńlar. O, joqarıda eken ǵoy. Tan, tan. Usta bola ma ne? Oq bora. Oq bora. Dawısım esitilip atırsań? Ánzar. Qasımda júr. Ayza. Ya, dawısımız bar. Qasında ma? Qara, artıńda ma? Kórdiń ba? Oń jaqqa júr. Betińe júr. Oń jaǵıńa júr. Óe. Óe. Ayaqlarǵa kirip ketkenseń deyseń. Aw. Bir. Mikrofon túrte beredi mınaw. Basqa kartanı ashıp kóreyik, Atabek, aqshamız bar. E, tawdıń ǵoy. Dawısım esitilip turıp pa saǵan? Atabek, júremiz. Ol ásten keldi anaw. Qoyıladı ǵoy. Mınalarda hesh zat joq ǵoy. Ha, kettiń be? Ketti. Endi oynaw kerek. Sol, benzin. Qáne, ana úshinshi kartanı. Qoydım al úshinshi kartanı. Qoydım ǵoy. Instrument taza. Endi buǵap islep ishe. Aldım. Buǵap jin islep ishe. Sóytip basladı. Baslanıwı usınday ma? Eksperiment eki deydi. Eksperiment. Oy. Hop. Aqıldan azasań, keteseń deydi. Bar ma ne? Birge. Kim jerde? Atı joq mına jaqta. Tualet bar. A? A? Chat? Qoydım mikrofon. Блин. Aldım, atayıq birewin. Broken cake. Qasına bar. Tek ne. 430 deydi. Ama. Tawıp aldım men. Atabek, oń jaǵıńda. Ketip qaldı, Atabek ketip qaldı. Ótip keteyinshi. Qoya. Qashıp keteyin. Kiyatır. Shıq, shıq, shıq. Júrip kiyatır. Kórdim. Oybay. Qalay qashıp kettim men, ey? Bul qap penen ótip. Qutılıp qaldım. Qasham. Kiyatır ma? Bilmeymen. Deyshi. Hesh te bileseń. Qasıńda aptechka bar eken, Atabek. Kele jatır. Altay. 300. Qoy, brat, Atabek. Sen qoy. Tek aptechka bar ma? Mine tikke bar eken, Atabek. Tawdım ǵo. Birinshi kór. Joq, mınaw. Bir jerge. Oybay. Jatıptı. Ey, ana kóz kórinbeydi, qara. Kórinbeydi ana. Ey, mına jaqqa júr. Baǵana kelgen jaǵımızǵa. Jaǵ emes. Soqır bolıp kettim, oybay. Úy joq ǵoy. Tamam. Qara, ata. Ketken ya. Knopkalı shawıp ettim. Al, onı. Opa. Opa. Yoq, aldadıń meni. Aldadıń meni. Qoyayıq ta, easy. Bola ma? Ya qoydım. Hop, men qashıp beremen dep ata. Qalay? Hop, men qashıp beremen. Bol, yaqshı. Hop, ketip qaldım men. Birde. Kirip atır ǵoy. 70. Joq ol. Joqarǵı. Ar jaqta. Al. Joq deydi. Ar jaqta. Dawısım. Seniń dawısıń shıqtı. Seniń dawısıń. Kabinet. Tórt giltim. Endi bolsa aytsa. Oldım, domalaq. Onı kompyuter. Kompyuter. Admin. Úsh. Úsh. 79, 80. Onda tómen. Atayıq, ne dedik? Kincaid. Ey. Tómen. Endi boldıq pa deydi. Bar mende broken key. Eń joqarǵı. Domalaq. Oy, kettim. Kettik. Birden. Endi kóter, ata. Tekstura menen ketpey. Otırayınshı. Endi mınanı. Tómen ketip pa? Bitta kilt.